Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw lawˉ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ ประธาน, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ceˇ cawˬ กรรมการ, ceˇ cawˬ yaˇ leh haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'e ve kaꞈ g'a hpehꞈ ve, hk'e te leh Htaiˇ Lim awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh taˍ uiˍ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon uiˍ gaˇ ve awˬ hk'e leh awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ moˍ yaˇ awˬ 10 g'aˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hui 21 g'aˇ hk'e k'o, 11 g'aˇ cawˬ k'o awˬ moˍ yaˇ le hk'e k'o, nawˬ hui 21 g'aˇ k'o baˬ hpawˇ ve kaꞈ 10 g'aˇ hk'e teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve law. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh ngeh chaweh awˬ yanˇ yuˬ leh, yaꞈ nyi awˬ e ve awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve yoˬ. Chi hkui htaꞈ taˍ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ teꞈ chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ, a shaꞈ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le hpehꞈ ve, nawˬ awˬ to hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ, beˆ maˍ laˇ peˬ pa laˇ hpehꞈ tuˬ ve kanˉ te laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ caꞈ chiˆ ve venˇbaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ suhˍ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha htaꞈ dawꞈ laˇ tuˬ, tawˇ yaw laˇ tuˬ, kanˉ te laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ meh hawˉ lo caꞈ chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ e ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ ve le awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ awˬ to awˬ e maˇ heˆ. Hteh du tuˉ k'o, veuꞈ jaw maˇ miˬ awˬ htaˇ ve maˇ miˬ awˬ hteh du le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e maˇ heˆ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Ceˇ cawˬ ประธาน ngaˬ hto laˇ htaˇ le, ngaˬ kaꞈ haˉ maˇ eˍ piˇ-a awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ cawˬ teˇ maˬ pawehˇ cawˬ ca caˍ chehˇ ve kuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ca caweh ve dawˇ leh, hk'e te leh meuˇ g'aꞈ cheˇ a nyi leh maˇ heˆ law le, maˇ heˆ ve pa taw leh eˍ piˇ leh Liꞈ hpu taw kaꞈ heuˆ-a, awˬ lawn lonˉ kaꞈ heuˆ-a k'oˆ laˇ leh, Liꞈ hpu taw awˬ tehˬ tehˬ k'o bon lawˬ ve awˬ hk'aw laiˉ maˬ dawˇ nyi ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 10 chi ve htaꞈ dawˇ mawˬ laˇ leh, chi ve htaꞈ piˇ-a leh awˬ lawn lonˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ e tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te piˇ-a ve yoˬ. Hk'e te chaw kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, a nyi hk'aw awˬ e ve awˬ nyi htaꞈ htaˇ yawˇ Liꞈ hpu chi teˇ taw maˍ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. A nyi hk'aw awˬ e ve awˬ nyi htaˇ Liꞈ hpu chi teˇ taw maˍ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te maˍ le k'oˆ piˇ leh, a nyi hk'awꞈ hpaˍ-oˬ ve leh maˇ nawˇ ve le le teˇ hk'awꞈ gaˬ leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ taw htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, daꞈ ve awˬ e. Awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw suh laˇ ve law k'o hk'e leh, suh ve chaw awˬ pon bon maˍ tuˬ maˇ loˍ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ chehˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ pon bon maˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ ma maˍ keu kaꞈ yawˇ maˬ ha lehˬ jaˇ ve pa taw leh viˇ veu te leh maˇ nawˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw awˬ e awˬ nyi k'oˆ ve chaw awˬ e htaꞈ maˍ tuˬ maˇ loˍ awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ e chaw shaˍ ve awˬ e hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, yaˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi mehˍ chi pa taw leh nawˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ leh chi hk'e hk'e maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ e awˬ pon ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ e ve awˬ nyi te ve pa taw leh, daꞈ ve awˬ e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ leh choˬ kaꞈ awˬ e teˇ mui-a maˇ heˆ pa taw leh awˬ pa kaꞈ mui-a leh daꞈ ve awˬ pa k'oˆ kaꞈ hpehꞈ-a le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ pa teˇ mui-a kaꞈ maˇ heˆ sheˍ pa taw leh awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ kaꞈ mui-a pa taw leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ-a le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ laiˉ ceuˬ g'aw nyi leh hiˇ yuˬ tuˬ mawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ co-e htaˇ chi awˬ hk'e leh bon ca lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ le Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ ti fuiˍ-a ve cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ ti oˇ ve aꞈ ceh yawˇ g'a k'ai leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ g'a ca peu-eˬ ve. Shiˉloꞈ k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ awˬ ceh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ leh awˬ hk'e leh, awˬ ti oˇ ve htaꞈ feuˍ leh, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai leh oˉ k'oˍ g'a ca peu-eˬ ve. Hk'e te leh, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ nehˬ paˍ yehˬ ehˉ yoˬ law k'o, 12 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a hkaw-anˬ g'a ve, yawˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a hkaw-anˬ cawˬ ve awˬ pa e geh. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi taw ngaˬ huiˉ maˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui mawˬ ve chi awˬ hk'e leh Haˍnaˆ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, Haˍnaˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ huiˉ maˬ nyi yoˬ law k'o hk'e leh, Eˇlaˍkaˍnaˆ, haꞈ jaˇ ve Haˍnaˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh Peˍniˇnaˆ. Nawˬ chi hk'e hk'e taˇ na jaw loˬ le, awˬ lawn chi maˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ k'ai-o. Liꞈ hpu awˬ piˍ chi awˬ hk'e leh maˇ biˇ maˇ lawꞈ leh laiˉ ceuˬ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ la tuˬ ve caˉ daꞈ leh coˇ caˇ chehˇ pa taw leh, awˬ miˇ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ hpehꞈ ve leh k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ chi awˬ tehˬ tehˬ k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'awꞈ ngaˬ nyi teˇ htaˇ chi ve awˬ lawn maˇ maˍ laˇ le. Yaꞈ nyi chi beuꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˆ chehˇ ve hk'e le, สมรสเท่าเทียม k'oˆ hk'e le caˉ daꞈ leh le. Hk'e k'o hk'e leh, LGBTQ+ k'oˆ teˇ g'uiˬ maˬ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le k'o, teˇ tehꞈ k'o ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ piˇ laˇ peuˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ chi awˬ hk'e leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ la chehˇ ve lehˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ Eˇlaˍkaˍnaˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ haꞈ jaˇ ve Haˍnaˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve Haˍnaˆ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve g'oˇ peˬ htaꞈ yaˇ maˇ cawˬ tcuh tuˬ yuˬ teh ve tehꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve caˉ daꞈ leh yaˇ cawˬ maˇ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ cawˬ tuˬ yaˇ miˇ cawˬ tuˬ ve laˇ hk'e ve, chi beuꞈ ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ mvuh jaˇ pa taw leh ngaˬ hui shaˍ awˬ hk'aˇ cawˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o hk'e leh G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ tuˬ loˍ ve le. Chi ve na g'a laˇ yoˬ law k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ miˇ hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ e hpehꞈ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ e hpehꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ, nawˬ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh laˬ ve k'oˆ teˇ maˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve yaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ngeh chaweh te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve shehˆ maˬ cawˬ chi ve, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˇ oˬ ve pa taw leh nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e leh shehˆ maˬ ve awˬ lawn le. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh Htaiˇ ve k'o awˬ hk'e leh รักพระเจ้า daꞈ ve awˬ e แม่ที่ดี le, รักพระเจ้า daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, แม่ที่ดี รักผู้รับใช้พระเจ้า daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve, แม่ที่ดี รักพระคำ daꞈ ve awˬ e chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ve chaw teˇ hk'aˇ bvuhꞈ ve caˉ daꞈ leh Haˍnaˆ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 3, ka naˆ ehˉ 11, ka naˆ ehˉ 13, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ nyi teˇ htaˇ, Haˍnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Shiˉloꞈ yawˇ hui bon ca lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ chi ve awˬ lawn gu teˇ htaˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ na nyi hkawˇ cawˬ leh le, ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ maˇ heˆ kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ G'uiˬsha haꞈ ve ne. Awˬ meh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ meh chehˇ ve awˬ caˍ bon na bon k'oˆ leh bon ca ve chaw le. Caˍ daꞈ bon na daꞈ bon ce, caˍ bon shiˉ na bon shiˉ ce k'oˆ leh bon ca ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw. Raˍsaˍvaˍ nyi puiˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw bon ca ve chaw. G'uiˬsha haꞈ ve laˇ, G'uiˬsha maˇ haꞈ k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ kaˬ lo maˇ ca mui la. Bon maˇ ca lawˬ la. Chi pa taw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ na nyi hkawˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Haˍnaˆ yawˇ awˬ to G'uiˬsha haꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha haꞈ ve laˇ. Na nyi hkawˇ chi ve nawˬ geh gaˬ la puiˉ k'o nawˬ awˬ to g'a k'oˆ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw tawˆ la chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ g'a nyi tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ haꞈ jaˇ, G'uiˬsha ca ve awˬ ca jaˇ leh G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpeuꞈ maw ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'o, A suhˉ nyi maˇ maw htaˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ g'a hkanˍ jaˇ mehˍ le, nawˬ kaꞈ kaˇ chehˇ hehˉ. Shaˍ maˇ tiˍ ve caˉ daꞈ leh faˆ k'ehˉ ve, faˆ oˇ ve shaˍ maˇ yaw caˇ ve ceˇ, faˆ tawˆ ve ceˇ, faˆ peh jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ chi vaˇ shiˍ kaꞈ nawꞈ jaˇ leh le. Hk'e k'o vaˇ shiˍ nawꞈ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ chi shu mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hk'e te g'a hkanˍ jaw ve ceˇ. Vaˇ shiˍ nawꞈ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ chi faˆ peh jaˇ ve ceˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o faˆ peh jaˇ ve teˇ hk'awꞈ chi nawˬ hui maˬ meuˍ vaˇ ve htaꞈ kaˇ shuˍ ve kaˇ luˬ ve peh jaˇ tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ kaꞈ laiˉ hk'aˆ kaꞈ le, oˇ ve shaˍ ma yawˇ htaꞈ geuꞈ caˇ ve, shaˍ ma tawˆ ve, faˆ k'ehˉ ve k'oˆ leh, hkanˍ jaˇ leh ceuˇ caˬ teˇ kaꞈ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, awˬ moˍ lonˉ te shawˍ hpoˆ leh bon kaꞈ lawˬ ve hk'e k'oˆ ve, awˬ hkawˇ hk'e te kaˇ ve le. Hk'e te leh chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ g'a kaˇ teˇ htaˇ Liꞈ hpu yaˇ bon lawˬ piˇ chehˇ pa taw leh le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo naˉ chaw e k'awꞈ loꞈ la leh ngaˬ dawˇ nyi ve chi awˬ hk'e leh, bon lawˬ ve daꞈ ve k'oˆ ma le. Faˆ tawˆ laˇ ve ngaˬ hui ca te maˇ g'a law le. Ngaˬ hui maˬ zaꞈ htaˇ yawˇ ca gaˆ la ve, awˬ yawˇ htaꞈ ca caˇ la ve, ca geuꞈ baˬ la ve, ca te luˬ la ve shaˍ ma, bon lawˬ ve daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve naˉ chaw e k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon lawˬ ve daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ-oˬ leh k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhˇ ma teˇ ceuˬ le le yawˇ te pehˍ laˇ tuˬ yoˬ, tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hpfuhˇ ma teˇ ceuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve a daꞈ leh bon lawˬ ve daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha hk'a dehꞈ hk'awꞈ keu leh, nawˬ ngaˬ hui maˬ G'uiˬsha a haꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh daꞈ leh, daꞈ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te maˍ laˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ k'o shiˍ tuˬ ve G'uiˬsha haꞈ ve caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ piˇ a ve le. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ suhˉ co-e htaˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve caˉ daꞈ leh, nyiˇ maˬ ceh k'awꞈ yuˬ teh leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha g'a haꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te tawˆ la ve k'oˆ laˇ yoˬ law k'o, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te tawˆ chehˇ ve le, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le, leh awˬ hk'e leh nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi htoꞈ ma cuˇ caˇ chehˇ ve le. Chi hk'e te g'aꞈ na nyi teˇ htaˇ nawˬ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ yoˬ le, na g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ leuˉ leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ le, tanˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ teˇ hk'awꞈ teˇ hpawˆ laˬ ve teˇ htaˇ tanˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh Liꞈ hpu chi mvuhˇ awˬ leh mvuhˇ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, Eˇlaˍkaˍnaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ciˇ g'a caˇ ve chaw hpehꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui nyi nyi yoˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh a ciˉ g'a caˇ k'o nuˇ teˇ g'uiˬ dawˆ leh tanˇ ve cawˬ ve, yawˬ teˇ hpaˍ tanˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ a ciˉ haˍ g'awˇ ve law k'o hk'e leh a peu k'aˍ hk'e ve teˇ g'uiˬ tanˇ ve le. A ciˉ maˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ tanˇ ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maw tawˆ la ve G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh laꞈ feu laꞈ jaˬ te la ve mehˆ, yaꞈ hk'aˇ tanˇ tuˬ yoˬ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha tanˇ ve tehꞈ ngaˬ hui Haˍnaˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ve law k'o mawˬ hpehꞈ a le. Hk'e te leh chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ gaˇ ve nyi gaˇ yoˬ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ haꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chi hk'e te maˍ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e te le G'uiˬsha nawˬ maˇ mawˬ g'a ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve haꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te mawˬ g'a, nawˬ haꞈ g'a k'oˆ ve, nawˬ paˇ ve chehˇ ve awˬ viˉ nyi htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ sheˍ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha haꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve. G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve. Hk'e te leh nawˬ nyi nyi shehˆ k'oˆ hk'e le teˇ chi pun teˇ pun caˉ daꞈ leh Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le kaꞈ, hk'a dehꞈ shaw hpoˆ la k'oˆ ve bon yehˬ awˬ hk'aw, bon yehˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve law k'o, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e chi awˬ hk'e leh, Leˍviˆ chaw maˇ k'oˆ, lehˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ g'a caˇ chehˇ yoˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ g'a caˇ ve shawˍ ve le. Chi ve chaw to chi vaˇ hk'e le hpehꞈ ve co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh, nawˬ kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ caˉ daꞈ leh le, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ awˬ caˉ daꞈ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ caˉ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yehˬ k'a caˉ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hk'aˬ ma haꞈ ve le k'oˆ ve. Ngaˬ ngaˬ viˉ paˍ awˬ g'aˇ ca piˇ la kaꞈ maˇ heˆ le. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na g'a tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kaꞈ g'a haꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ tan te leh teh leh nawˬ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ leh, yawˇ ve a loˍ hto maˍ laˇ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hto maˍ laˇ ve, yawˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve a. Chi ve nawˬ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve hk'e te nawˬ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ca haꞈ tuˬ, ca haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh Eˇliˆ yawˇ chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, Liꞈ hpu chi nawˬ ngaˬ maˇ g'aw k'ai k'o shiˍ tuˬ ve le. Chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ awˬ hk'e leh mui nyi a ve k'o, hk'e te leh Haˍnaˆ chi awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw naˇ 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 te leh maˇ jehˇ k'oˆ ve, maˇ jehˇ pa taw leh awˬ hk'e leh tzuhˬ hk'e naˇ naˇ taˇ bvuhˆ chehˇ jaw jehˇ loˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ k'oˆ chehˇ ve chaw maˇ cawˇ ve, Eˇliˆ le paw hkuˇ chi k'oˆ chehˇ ve maˇ cawˇ ve. Hk'e te leh Liꞈ hpu awˬ piˍ co e chi G'uiˬsha paw hkuˇ htaꞈ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve le. Paw hkuˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ taˍ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ taˍ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ co e chi. Hk'e te leh chi ve caˉ daꞈ leh Eˇliˆ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh k'oˆ yaꞈ ve, awˬ lawn k'o hk'e leh Haˍnaˆ chi yawˇ tzuhˬ bvuhˆ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve chi, Haˍnaˆ chi yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e leh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ le bon lawˬ la htaˇ kaꞈ ve k'o hk'e leh, Peˍniˆnaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ yaˇ cawˬ ve Haˍnaˆ maˇ cawˬ ve pa taw leh le. Hk'e k'o chi ve caˉ daꞈ yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve k'oˆ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ nyi ma luˬ ve, bon yehˬ laˬ htaˇ kaꞈ nyi ma luˬ ve chi pa taw leh yawˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve, bon lawˬ ve chi awˬ hkawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw naˇ naˇ te leh lawˬ loˆ ve pa taw leh awˬ hkawˇ maˇ tawˆ leh, chi ve caˉ daꞈ leh Eˇliˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ tzuhˬ bvuhˆ a ve tehꞈ dawˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e leh Eˇliˆ chi awˬ jehˇ lawˬ nawˬ tzuhˬ bvuhˆ ve chi caˉ daꞈ leh tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o Eˇliˆ chi, paw hkuˇ Eˇliˆ chi yawˇ k'oˆ yaꞈ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ Haˍnaˆ yawˇ awˬ to hk'awꞈ ve caˉ daꞈ leh nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Jawˇmawˇ, เจ้านาย, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ tan te chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ tan te paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha teh ve. Chi pa taw leh, Eˇliˆ htaꞈ yawˇ kuˬ ve teˇ htaˇ Haˍnaˆ chi Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ kuˬ ve. Ngaˬ tzuhˬ maˇ bvuhˆ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ hto piˇ ve le. Ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, ngaˬ bon lawˬ ve G'uiˬsha geh awˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haˉ ve teˇ hpaˍ le, awˬ e hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ teˇ maˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma maˇ luˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'oˆ ve miˬguiˬ chaw awˬ hk'oˆ lo ce nawˬ awˬ e teˇ g'aˇ k'oˆ ve nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ le. Tuˇ sha luˬ jaˇ laˇ maˇ heˆ, luˬ leh a ciˉ ce luˬ laˇ k'oˆ teˇ behꞈ k'oˆ daꞈ maˇ heˆ law k'o le. Nyi ma luˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o, awˬ e chaw yaˇ haꞈ jaˇ ve law. Hk'e k'o yaˇ cawˬ ve leh a loˍ hk'aw chehˇ htaˇ chehˇ maˇ chehˇ htaˇ maˇ chehˇ ve law le. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o haiˬ jaˇ. Hk'aˬ nyi mehˆ ceh sha taˇ tawˆ ve, awˬ e awˬ yaˇ yaˇ baˆ bvuhˆ leh awˬ hk'e leh, ca beˬ hk'aw e te leh, haˉ shiˍ hk'awꞈ la k'oˆ leh ca beˬ hk'aw e te leh mawˬ htawꞈ g'aꞈ k'ai ve chi awˬ hk'e leh, aˉ htawꞈ yuˬ laˇ leh teˇ pawˆ teˇ awˬ e mawˬ htawꞈ g'aꞈ la ve aꞈ g'awˬ dawˆ hpehˇ leh awˬ hk'e leh pfuhˇ ve aˉ htawꞈ te leh uˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ nehˆ ve, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ pehˇ tawˆ la ve awˬ yaˇ le, shaˉ hk'aˬ nyi chi dawˆ pehˍ ve. Nyi ma luˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkanˍ maˇ ve laˇ maˇ heˆ leh hkanˍ i ve laˇ k'oˆ maˇ heˆ awˬ lawn k'o, nawˬ taˇ ca dawˇ law leh awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha jaˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh caˉ daꞈ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ chaw mawˇ k'oˆ ve chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi ve chi awˬ hk'e leh maˇ suh ceh ceh k'o dawˇ nyi chehˇ ve le. Heuˆ daꞈ htaˇ k'o yaˇ cawˬ tuˬ, yaˇ k'awꞈ cawˬ k'o yaˇ g'a caˇ tuˬ, yaˇ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ g'a k'awꞈ ca, yaˇ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca laˇ k'o yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ tuˬ, yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, kanˉ g'a te ve, kanˉ te k'o yaˇ cawˬ ve, yaˇ cawˬ k'o awˬ haiˬ k'awꞈ nyi, awˬ haiˬ k'awꞈ nyi peuˬ k'o k'o leh yehˬ k'a caˉ daꞈ leh haꞈ daꞈ ve hk'a dehꞈ zehˬ k'ai g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh maˇ k'ai ve pa taw leh maˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ g'a nyi ma luˬ ve. Nyi ma luˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ e awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ maˬ daꞈ ve a, Haˍnaˆ chi yawˇ awˬ to nyi ma luˬ ve, yawˇ awˬ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw nyi ma luˬ ve, yaˇ maˇ cawˬ awˬ hk'oˆ k'o shu naˍ taweh tiˉ te piˇ leh chi ve Peˍniˆnaˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ teˇ k'oˆ geuˇ piˇ leh le maˇ shawˍ maˇ caˆ tiˉ te piˇ leh tehꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ heˆ shiˍ tuˬ loˍ ve a, ท่ามกลางสถานการณ์ le, awˬ lawn chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nyi ma hk'aˬ ma luˬ kaꞈ, Haˍnaˆ chi awˬ hk'e leh mvuhˇ gaˬ miˬ gaˬ maˇ k'oˆ toˇ leh, Haˍnaˆ chi yawˇ hteˇ G'uiˬsha geh caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a. Awˬ lawn chi ve htaꞈ paw hkuˇ Eˇliˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ leh meuˇ paw hkuˇ Eˇliˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ paw hkuˇ Eˇliˆ htaꞈ hto maˍ piˇ ve. Hto maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ paw hkuˇ Eˇliˆ htaꞈ yawˇ chi hk'e te kuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teh a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, nawˬ yawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, shu taˍ cheˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ca hteˆ keu ve awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ naˬ tuˬ yoˬ k'o, shu taˍ cheˇ ve nawˬ ca htiˍ keu, nawˬ ca hteˆ keu ve awˬ lawn k'o, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ leh ca htiˍ keu ca hteˆ keu k'o, nawˬ naˬ tuˬ yoˬ, nawˬ hk'aw e tuˬ yoˬ k'o, เจ้าอธิปไตยก็เจ็บตัวเจ้าเอง k'o, G'uiˬsha teh ve chaw htaꞈ chi awˬ hk'e leh nawˬ taˇ kaˇ-oˬ le, nawˬ kaˇ k'o nawˬ shaˍ luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma nehˬ leh taˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha teh ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ teh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ leuˆ yuˬ a ve maˇ heˆ. Yoˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh chiˇ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ a ve, yoˬ, ngaˬ hui kuˬ a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ na g'a tuˬ loˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ, awˬ e g'oˇ peꞈ hk'aw maˇ keuˆ la, nawˬ maˇ paw la sheˍ, nawˬ maˇ leuˆ yuˬ puiˉ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw fuiˍ teh ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve, Haˍnaˆ awˬ daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ k'o leh G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve k'oˆ la teˇ htaˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw uˉ peunˍ hpawˇ g'a cawˬ le. Bon kawˇ a ma oˇ kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ g'a ga nyi ve k'o, ceˇ caˬ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ bon kanˉ te paˍ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ chi hk'e caˉ daꞈ leh, Htaiˇ liˇ k'o k'o leh Htaiˇ liˇ hoˉ naˬ teˇ g'aꞈ k'oˆ loˬ naˉ, hk'e k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ k'oˆ loˬ laiˉ ceuˬ kuˬ a leh G'uiˬsha kanˉ te tcuh chehˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve cawˬ k'o leh yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hkanˍ chehˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ jaw naˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ piˇ jaw, hpu taˇ suhˉ taˇ taˇ piˇ jaw naˍ, maˇ heˆ kaꞈ bon teˇ g'uiˬ lawˬ piˇ jaw naˍ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ g'aˇ teˇ g'uiˬ ca piˇ jaw naˍ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve law k'o G'uiˬsha haꞈ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, รักพระคำ รักพระเจ้า รักผู้รับใช้ รักพระคำ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ haꞈ ve. Yaꞈ sheh nuˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ huiˉ maˬ g'aˇ hteꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh tiꞈ yaˇ hk'a gaˬ haꞈ puiˉ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ la chehˇ ve bon hkawˇ teˇ ngaˬ g'a kaˇ chehˇ, chi beuꞈ chi awˬ suhˍ g'a peh jaˇ leh, YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ na gaˇ, ngaˬ huiˉ maˬ g'awˬ na g'a ve caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ g'a henˇ shiˍ ve hk'e le, nawˬ awˬ to kaꞈ taˆ taˆ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ geh nawˬ awˬ yanˇ yehˇ tuˬ loˍ ve, feu teh tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a hkanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ Haˍnaˆ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o, paw hkuˇ Eˇliˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hkanˍ yuˬ ve k'o, yawˇ nyi ma luˬ a ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, kehˬ k'awꞈ te leh awˬ hk'e leh caˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve, hpehꞈ la piˇ nawˬ k'oˆ a ve hk'e le k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e leh paw hkuˇ Eˇliˆ k'oˆ a ve hk'e le, Haˍnaˆ chi yaˇ cawˬ la tehꞈ tehꞈ ve, yaˇ cawˬ la ve hk'a shuˍ yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ bon lawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve law le. Yaˇ cawˬ laˇ k'o nawˬ aꞈ laˇ k'oˆ ve hk'e k'o hk'e leh, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha geh lawˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o, G'uiˬsha geh lawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ taˇ piˇ ve. Ngaˬ chi ve dawˇ nyi ve k'oˆ ma le. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw chehˇ ve le k'oˆ ve, dawˇ nyi tuˬ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw chehˇ ve le, dawˇ nyi tuˬ maˇ chaweh cawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo juˆ laˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Haˍnaˆ yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ Shiˉloꞈ paw hkuˇ Eˇliˆ geh yawˇ yaˇ ca k'awꞈ aꞈ piˇ ve le. Yawˇ yaˇ ca k'awꞈ piˇ a ve, oˇ G'uiˬsha ca piˇ a ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh haꞈ ve le k'oˆ k'o, yawˇ cawˬ ve yaˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ ceh ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve le, yaˇ awˬ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ awˬ kuiˉ luˬ a ve k'oˆ ve, laꞈ naw maˇ daꞈ, keu sheh g'a maˇ te toˇ puiˉ k'oˆ ve hk'e te leh, awˬ kaˍ nu maˇ heuˆ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ vuiˬ g'a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ e awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chi teˇ g'aˇ laꞈ naw kaꞈ k'awꞈ kuiˉ luˬ a ve pa taw, laꞈ sheh g'a maˇ k'awꞈ te toˇ puiˉ, keu sheh g'a maˇ k'awꞈ juˇ toˇ puiˉ pa taw leh, chi teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ shu htaꞈ piˇ maˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn yawˇ yaˇ hpehꞈ pa taw yawˇ haꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve caˉ daꞈ leh g'aˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi ve yawˇ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ cuˇ taw leh yawˇ haꞈ shaˉ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, i oˬ kaꞈ 12 hk'awꞈ yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ chi ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ca chiˇ aꞈ piˇ ve, ca chiˇ piˇ ve k'oˆ ve chi, ca taˇ piˇ ve, ca hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi k'o leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ ve chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ na g'a yoˬ law k'o, te maˇ g'a. Chi pa taw leh, daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ pa maˇ heˆ kaꞈ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw chehˇ ve le. Daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ laˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha kanˉ te paˍ haꞈ ve, nawˬ kaꞈ haꞈ chehˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw chehˇ ve le, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ laˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ. Chi ve pa taw yawˇ nyi ma luˬ laˬ jaˇ ve, chi ve pa taw leh yawˇ bon lawˬ jaˇ ve, chi ve pa taw leh shu yawˇ htaꞈ na yaꞈ ve tzuhˬ bvuhˆ hk'e le te dawˇ ve, chi ve pa taw leh yawˇ tawˇ haˍ jaˇ ve, chi ve pa taw yawˇ awˬ caˇ maˇ gaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'awꞈ g'a kaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ taˇ piˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ na g'a leh G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ daꞈ ve awˬ e, daꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ pa mehˆ g'a daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Teˇ geh bon lawˬ. Bon jaˇ G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ caꞈ laˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ haꞈ ve, leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, leuˉ leh awˬ e hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ e ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le nawˬ laꞈ sheh hk'aw caꞈ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ pon naꞈ ga laˇ-oˆ. Nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ meh lo chaꞈ chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.